Кыздар һәм малайҙар, Хәйерле сәғәттә, дуҫтар. эфирҙә һеҙ яратҡан йәйғоро хәбәр Студияла Бахтияр Мансуров һәм Юлия Хамитова. Дуҫтар, тик һеҙҙең өсөн Иң шәп, иң ҡыҙыҡлы яңылыҡтарыбыҙ бар. тапшырыуыбыҙҙы эко-яңылыҡ менән башлайбыҙ. Әйе, дуҫтар, шәп эко-яңылыҡ. Балалар радиоҙәгендә экология ижад аша тип аталған экология йылына арналған 9-нчы ғилми-ғәмәли конференция үтте. Был кәңәшмәлә Сибай, Баймаҡ ҡалаларынан, Йылайыр, Әбйәлил, Хәйбулла, Баймаҡ райондарынан ижад менән шөғөлләнеүсе малайҙар һәм ҡыҙҙар ҡатнашты. конференцияһының эше 4 йүнәлеш буйынса барды. Беренсе йүнәлештә ҡағыҙҙан, балсыҡтан, ҡамырҙан һәм бындан эшләнгән эштәр ҡаралды. Икенсе йүнәлештә ҡулланылған ташландыҡ материалдарҙан яһалған төрлө эштәр. Өсөнсө йүнәлештә кейеҙҙән, ептән эшләнгән әйберҙәр. Ә инде 4-нче йүнәлештә туҡыма, быяла, ағас, сәйлән, мәрйен һәм башҡа тәбиғи материалдар ҡулланылған эштәр ҡаралды. Жюри ағзалары ижадсыларының 100-дан ашыу эшен ҡарап, баһалап еңеүселәрҙе билдәләне. Беренсе урынды Сибай ҡалаһының балалар ижады үҙәгендә шөғөлләнеүсе дуҫтарыбыҙ яуланы. Икенсе урында Әбйәлил районы һәм Баймаҡ ҡалаһы. Өсөнсө урынды Хәйбулла һәм Йылайыр райондары бүлеште. Афарин, дуҫтарыбыҙ! Уҡыуығыҙҙа яҡшы билдәләр, ижади уңыштар теләйбеҙ һеҙгә. Эй, тырыш та инде Юлия, эфир ваҡытында ла китап уҡый. Һеңлемә әкиәт эҙләйем. Ниндәй әкиәт уҡырға икән? Юлия, беҙҙең бит киләһе яҙма әкиәт тураһында. Шулаймы ни? Улайһа бик шәп. Яҙманы ҡарайыҡ. Һаумы әкиәт конкурсы ҡалабыҙҙа йыл һайын үтә. Быйыл да матур сараға ҡалабыҙҙың төрлө мәктәптәренән килгән уҡыусылар оҫталыҡтарын һынап ҡараны. Әсә, һөйлө йомош ҡуша, иҙәндәр юҡ. Ял итәйем, ҡушамайым, тип яуап табайым. Әкиәт байрамына уҡыусылар яҡшы әҙерлек менән килгән. Шуға күрә ярышта бик сәмле барды. Ярышҡа сыҡҡан 16 йәш әкиәтсе үҙенең телгә маһирлығын, сәхнә оҫталығын күрһәтте. 7-нсе мәктәптә Рамадан Байрамғолов әтәс менән күркә әкиәтен һайлаған. Ул уны тамашасыларға бик ҡыҙыҡ итеп һөйләп ишеттерҙе. Төн еткәс, күркә әтәстең урынына барып тараҡты алаймыны тигәндә, әтәс уянып ҡалған. Кирикук тип ҡысҡырған. Үҙенең ян дуҫын күркәне күргәсне аптыраған, асыуланған. Элиза Сөләйманова гимназияла уҡый. Ҡосоҡ йөрө тигән әкиәткә ул матур костюмда әҙерләгән. Теләр ҡыҙыҡай уҡыуҙа ла, мәктәп тормошонда ла бик өлгөр, тип маҡтай уны уҡытыусыһы. Кемдең бәләкәй балаһы, кемдең ҡанат ҡайғынаһы, кемдең бәләкәй күҙкәйе, кемдең бәләкәй тәпәйе. Ошо ерҙең генә әсәһе балаһы йоҡлатҡандай. 10-нчы мәктәптә уҡыған Ринат Сафин ҡулындағы мәҙәк кенә ҡурсаҡ менән Башаҡ әкиәтен һөйләп күрһәтте. Был ярышҡа ҡыйыу егет оҙаҡ ҡына әҙерләнгән. Мин күп әкиәт уҡыным, ошоно уҡытыусым менән һайланыҡ. Уҡыусыларҙың һәр сығышы үҙенсәлекле һәм иҫтә ҡалырлыҡ булды. Әкиәттәр балаларҙы дуҫлыҡҡа һәм ҡыйыулыҡҡа әйҙәне, тәбиғәтте һаҡларға өйрәтте. Миңә өләсәй хайуандарҙы һөйләне әкиәт. Мин шуны алдым. Мин ҡурайҙа уйнаным. Ниндәй көйҙө уйнаны? Абдрахман. Әйҙә уйнап күрһәтәм. Анда ошо бәләкәй генә сысҡан булды. Үҙенең ҙур йомортҡаны ярҙы. Шунда ҡыҙыҡ булды. Аптыраным, ҡасанлыҡҡаным. Әкиәттә халыҡ тәрбиәһе ята. Уның ярҙамында балалар тормошҡа өйрәнә. Шуға күрә әкиәтте яратығыҙ, уҡығыҙ һәм башҡаларға һөйләгеҙ. Гөлкәй Хасанова, Радмир Иҫәнғолов, Йәйғөрлө хәбәр өсөн. Бик шәп яҙма булды. Әй, ебектәр, һеңлем өсөн ҡыҙыҡлы әкиәт таптым. Эй, ҡыуаныр инде. Дуҫтар, әбиҙ яңылыҡтар менән танышыуыбыҙҙы дауам итәбеҙ. Ниһайәт, ҡыш тамамланып, яҙ башланды. Март айы.
Март айы бик күп кызыклы көндәргә бай икән. Әй, Юлия, мәсәлән, 1 март көне бөтә дөнья бесәйдәр көне. Был көн Мәскәүдәге Бесәйдәр музее Эттәр һәм Бесәйдәр журналы инициативаһы буенча 2004 елда расланган. Бик кызык, бесәйдәр көнеле бар икән. 3 март бөтә дөнья язучылар көне булды. Язучыларда котланыңмы? Әлбиттә котланым. Буласак язучы дусларымды да котланым. Афарин, Юлия. 5 март халыкара балалар телевидение һәм радио тапшырулары көне. Был байрам марттың 1 ял көнендә 1994 елдан алып билдәләнә. Безнең байрамыбыз. Әлбиттә безнең байрамыбыз. Без дусларыбыздан бик шәп котлаулар алдык. Зур рәхмәт, дуслар. Ә малайдар һәм кызлар телевидениены кай мәлдә карайдар һуң? Уларның көндәре нисек үтә икән, Бахтияр? Бу сорауга җавапты киләһе идмала табырбыз. Китап укыйм. Дәресемдә эшләйм. Хорошо, отлично, здорово очень. Мы пишем, читаем, заводим новых друзей, получаем хорошие оценки. Мин укыйм, язам. Укудан һуң мин кайтам да дәресемдә әзерләйм һәм йырларга киләм. Весело иногда, бывает и трудно, учимся. Укучыларның көндәре нисек үтә? Һөйләп үтә әле. Һәйбәт, күңелле, шат. Һиңа укучы булу охшаймы? Әйе. С утра спокойно не станешь, там как пройдет твой день. Но вообще в школе очень интересно, поскольку это не только место, где мы получаем знания, это место, где мы можем дружить, знакомиться. Также бывает, когда в школе происходят новые мероприятия, вот у нас скоро будут дебаты, будет очень интересно, мы собираем команду. После школы в обед все идут домой, по домам, бывает так, даже домой не идем, сразу гуляем после школы в школьной форме. Кто-то после школы сразу идет на какие-нибудь кружки, у кого там музыкальная школа, художественная школа, кто-то в ТТТ, например, ходит. Буны ошондай җаваптар. Ә без укучыларның көндәре турында әңгәмәбездә дәвам итәбез. Дуслар, исләһегезме? Без укучы тормышдан бер көн исемле бәйге игълан иткәйнек. Бәйгечләр безне матур, кызыклы видеоязмалар белән куандырды. Эштәр баһаланып, җиңүчеләр билдәләнде. Язманы карап үтәйек. Сәлам, мин Мәхмүтов Арслан. Сибай калаһының Рамазан Өметбаев исемендәге 3нче Б классында укыйм. Мин хәзер мәктәптә барам. Илһам була. Меня 9 яшь. Афарин, дусларыбыз. Җиңүчеләргә бүләккә ошондай сакыру билетлары. Был сакыру билетлары белән җиңүче дусларыбыз Урал Аръягы сауда комплексында урнашкан Мөгъҗизәләр каласына баралар. Сагы үзенчәлекле итеп оештырылган уен бүлмәһендә балалар вакытларын күңелле, файдалы, кызыклы итеп үткәрә. Арслан һәм Илһам, бүләкләрегез сезне көтә. Артабан да шулай әүзем булыгыз. Ә без тапшыруыбызны дәвам итәбез. Бөхтияр, һин 8 март байрамы менән әсәңдә котларга әзерләндеңме? Әйе, әзерләндем. Шәп, матур йыр әзерләнәм. Бөхтияр, шуннан йырларһың. Ә без бит эфирда. Ярый, Юлия. Ә хәзер Курай балалар баксаһыннан бәләкәс дусларыбыз әзерләнгән котлауларны карап үтәйек. Һинең исемең нисек? Тамирна Нагай. Ә һинең әсәң нимә эшләй? Пешерә. Йоклата. Әкият һөйләй. Әсәңде байрам менән нисек котлайһың? Матур. Нинди шигырь әзерләйһең? Әсидән буй байрамы. Безнең дә көткән байрам. Йырлап бейеп күңелләшеп. Бүген әсидәрмен. Һөя көлеп уятасың. Әсәм. Бу хасында әсәм бик тәхет әсәм.
Бадам менән һине ятам. Исемем Эмилия. Әсәйеңдең исеме кем һинең? Алгытка таптынам. Әсәйең ҡайҙа эшләй? Сасыктам. Ә һин әсәйеңде байрам менән ҡотлап, нимә әҙерләнең? Пара откаткам. Баян менән ҡотлайым. Расскажи, какая у тебя мама? Хорошая, добрая, умная. А как ты маму поздравишь с праздником? Что ты ей пожелаешь? Я бы сказала ей доброе утро, подарила цветочки красивые. Я хочу, чтобы она была здоровой, никогда не болела. Я ее очень сильно люблю. Маму поздравляю с праздником. Менің әсәйемдің исеме Розалия. Ул институтта секретарь булып эшләй. Мин әсәйемде котлайым байрам менән. Һәм һинең өсөн мин һиңа шиғыр әҙерләнем. Иң тәүге нәфис сәскәләр әсәйем өсөн үскән. Яҙғы моңдар, таңғы нурҙар шул сәскәләргә күскән. Мин әсәйемде ныҡ-ныҡ яратам. Әсәй, ҡотлайым һине байрамың менән. Һиңә һаулыҡ, бәхет теләйем. Забота — это когда мама ухаживает за нами, кормит нас, играет с нами. Она говорит нам очень-очень добрые слова. Она самая добрая, она самая милая, она самая лучшая мама у меня. А что ты ей пожелаешь? Чтобы она не болела, чтобы я ей пожелаю доброго счастья. Мама, с праздником, я тебя люблю. Тантана бөгөн ерҙә, һәр кешенең йөҙөндә шатлыҡ урғы йөрәктән, нур һибеләк күҙҙәрҙән. Байрам менән ҡотлайым. Цепочку. Цепочку подаришь? Ты купишь, наверное, да? У тебя деньги есть? Да. Мама, я тебя люблю, поздравляю с праздником. Минем әсәйем матур. Минем әсәйем аҡыллы. Ә һин әсәйеңә ниндәй бүләк әҙерләнең? Яҡшы бирем дығы. Әсәй, мин һине яратам 8 март менән ҡотлайым. Ҡояш апай наҙлап ҡына биттәремдән иркәләй. Әсәйем янымда булһа, миңә йыл яңғыр теймәй. Ҡояш апай әсәйемә дә йылыт һин һыуыҡтарҙа. Гөл сәскәләр һибелһендәр ул йөрөгән юлдарҙа. Ҙур рәхмәт, бәләкәстәр. Бик матур ҡотлауҙар булды. Ошо матур ҡотлауҙарға ихлас күңелдән ҡушылып, әсәйҙәрҙе, өләсәйҙәрҙе, апайҙарҙы, һеңлеләрҙе, Юлия һине лә 8 март байрамы менән ҡайнар ҡотлайым. Рәхмәт. Һеҙгә яҡшы кәйеф, уңыштар теләйбеҙ. Беҙҙе арға онотмағыҙ. Киләсе осҡанға тиклем һау булығыҙ!